Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Oras sa Pilipinas, 32 minutos na nakaligad sa alas 8. Good evening friends, good evening sa atong mga listeners kag mga viewers. Mayong gabi Banwa, kamusta na kamo tanan? Welcome sa Iloilo Newsline. Nagapangalagad ng ini nga programa Iloilo Night Watch. Umalin subong oras tubtob las 10. Agod sa pagdala sa mga balita, mga informasyon, mga issues nga follow-up man sa aton nga mga newsline na reporters. Sa aton mga ka-news, palihog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Kag palihog man, subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Biyernes kita naman nga edisyon, Setyembre 24, 2021. Next week, bugto naman ang hurangos ni sang Setyembre. May ginabantayan kita. May isa naman ka bagyo. Kabay pa nga hindi ni ma-develop into tropical storm nga mapiktuhan kita. Pero i-check nato na nga Pag-asa Iloilo. Ingwanta nga makunta kang Pag-asa Iloilo para mabalantang sitwasyon sa nga panahon. Sa mga listeners naton dira sa abroad, sa mga listeners naton sa Luzon, Visayas kag Mindanao, kumusta na kamo tanan? Samtang nga nagahilay-hilay kamo, nagapanyapon o kung bagulang tapos panyapon, amon kamo hatagan sang pagtamon, hatagan kamo namon sang mga balita sa paagi sa mga reports sa aton nga mga ka-newsline na reporters. Standby na sa atong mga listeners. Yara na sa atong linya si Pag-asa forecaster Jan Michael Jungon. Naka-standby na sa subong tinion. Iloilo Newsline Weather Update. Jan, mayong gabi. Yes sir, mayong gabi. Gabi sa tanan nga tatong. Naring latest update sa 30 September 24. Easterly subong nag-affect sa Luzon. Ang Luzon, Visayas, general weather condition. Yung mga chances lang na isolated ng mga kabulan, wala sa local housing distance. Aning subong sa Luzon, Visayas, nang mga hinat tugtog sa karangan, hindi namin na nasinahan. May makanay tugtog sa karangan mga pagbalik sa akin. Temperatura sa Iloilo, 24 to 31 degrees Celsius. Ang adlaw ng alas 45 ng Pusugman, mag-asila alas 5:39. Ang madalang ito sa place sa panahon, dito sa Iloilo, na nasagyan. Ang nagapasulod nga bagyo sa para may posibilidad nga mapiktuhan kita this Domingo? Sa subong sir, ang bagyo sir, sa may eastern part ng Southern Luzon, ang iyang movement is northwestward. So, tapon naman ito, sir, maanibo man ang pantaya sa mag-unfold sa event ng Pongsa. Oo. So kung ninali nga makasulod gid man sa manubo ang tsansa nga makapikto sa Visayas area, kag ano ang pangalan niya palihog?
Kung makasunod na sa part po, pag-tawag na sa community land, sir, balikan doon kung ano pag-sir sa ating nga. Okay. John Michael Jungon, sir, madamo nga salamat kag mayong gabi. Welcome, sir, Kagner. Iloilo Newsline Weather Update. Trantay 7 minutos na nakaligad sa alas 8. Sa aton nga mga headlines, isa ang patay kag duha ang pilason nga mga miyembro sang CAFGO Citizens Armed Forces Geographical Unit sang ginsnipe sa ginapatihan New People's Army sa barangay Igbukagay, Hamtik, Antique, Kaina sang aga. Philippine Army nagkumpirmar nga miyembro sang NPA ang may kahimuan sa pagtiro sa tatlo ka CAF-GU. CAFGO. Sa dugang pagin nga impormasyon, Manila City Mayor Francisco Isko Moreno Dumaguso nagapanawagan kay President Rodrigo Duterte nga ipakita sa publiko ang SALN, Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. Voters registration sang COMELEC wala pa sang kasiguraduhan kung ma-extend sang commission and bank. 38 minutos na nakaligad sa alas 8. Sa dugang pagid nga balita, Provincial Health Office Head Dr. Maria Socorro Quinyon nagpahayag nagnubo ang kaso sang COVID-19 sa probinsya bangod sa sige-sige nga vaccination. Wanted person dakop sa mga polis sa probinsya kag may hacking incident sa New Lucena, Iloilo. Mayara man kita sang COVID-19 update sa Western Visayas, Philippines kag worldwide. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Ari na ang ginahulat nyo. GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. Find more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. Gapangita bala kamo sang puro nga buko shake magkadto sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City kag pangita ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake manamit ang templa, barato ang presyo kag saburuso katama. Ginagarantiya namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake bangod astang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crush ice ang ginagamit kag wala sang kulba bangod chemist ang nagtempla sang Sweetie Buko Shake. Mayara man kita sa Food Panda. Tilawin nyo, Sweetie Buko Shake. Gusto nyo magbakal sang itlog? Kadto kamo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. My telephone number 523-0039. Ang itlog sa Egger Farm preska kag barato. Ang Egger Farm ginapanagiyahan Nanday William kag Josie Lagman. Pwede man makatawag sa 0947-856-4729. Mayong
gabi kay ito, Janjan Sapio, Marie Joy Castiva, Marie Eve Santia, Leslie Londonio, Hernani de la Cruz Galvez, Eli Daanoy, Rovan Alave Adjo, Nejima Tupas, Digol Panes, Josie Lagman, Emily Tubiera Di Adjo, Romel Porquilla, Lenny Ifondo, Henry Vargas, and Norma Brisa. Kag sa aton mga ka-newsline, palihog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline, kag Gimaras Newsline, kag palihog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline, kag Gimaras Newsline. Mayong gabi man sa kayta Cheryl Malunes, kag Ruel Malunes, kay Bobby Estember, kay Eileen Andres Sorsano, Manuelita Sibonga, Jomel Siwagan, Bebs Villanueva, Christy Galio Gonzalez, Lorna Perono, Stephen Alcain, kag kay Gary Matiliano. Graphics Innovative Mind, Computechnics, Computer-Aided Services nga namtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City. Saunan langgit sa Molo Plaza sa tadlong sang opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics ginapanag-iyahan ni Sir Manny Sanoy. Mayong gabi kay Janelan Santiago, Charlie Trans, Nicole Cabagua, Joseph Franzuela, Bing Pabiona, Christina Sobel, Harriet Alvarado, kay Juna Menjola Alidron, Tabar Terante Emmanuel, Christian Laguerta, Arnel Loyola Segura, Janice Mila, kay John Beliran, Mince Grateg Majos, Setsuna C.A., kay Angel Mine Alave, Alma Barrera, kag kay Fred Villalobos. Naka-standby na sa linya ang atong koneksyon live and direct sa probinsya sang Antique. May kang tanan ini sa tatlo ka kafgo to bla nga nagsag-ob sang tubig. Nakasibilyan lang ni sila, wa sila dala pusil. Ginpang snipe sila nga tatlo. Tigi napatihan sang 61st Infantry Battalion nga sa tatlo ni ka mga miyembro sang KAFGO, posible tatlo man ka mga sniper. Yari ang report. Upod sa kay Newsline Roming Antonio. Paliog standby. Newsline Roming. Piti kaina ang tatlo sa aga sang ka hitabo mapaglutang o contact night sa tatlo tanan sa mga katapo kang tatlo region sa barangay Igbukagay Santik Antique. Ang barangay Igbukagay Newsline Bani. Amo ini ang second to the last na barangay ng Hamtik. Kung halin ka sa Hamtik, pag mo sa Iloilo. Kaya ang boundary nga barangay kang Hamtik sa Iloilo, amo ang barangay Pabrika. Dira, may para detachment ang kapwo sa mabukid dampi sang barangay nga ina ang medyo malapit sa Suba. Pag ang ining mga kapwo kaina toyo tani na magpadulong sa isa kasapa dira apang nag-decide sila nga wakay nga nag-decide sila nga hindi na lang madrito sa sapa agad maligo kundi nag-kapit na lang sila sa daw bubon-bubon dira na lang masag-ob kag dira na lang mandayon na ito. Ay masami nga dira gid man sila nagasag-ob kag nagapaligo. Dito sila ginbantayan gali. Bangod nga napapon sila nga dira sila nagasag-ob, dira nagapaligo. Gintiro
sang waay mabali pero ginapatihan hindi magnaba sa tatlo sa mga ginatudlo katapo ng New People's Army. Una na igo, ining napatay na si Michael Mariano nga pumuloyo sang barangay Osorio 1, San Remio, Antique. Ang sunod-sunod ng malupok, nag-igo sa duwan niya sini kakaupod, kapang waay mapatay, kaginlanding karon sa Angel Salazar Memorial General Hospital. Sa waay yung devolves sang person sa 61st ID, Philippine Army, ang mga pangalan sini, agad gusto taguon pa sa pamilya ang hitabo ang kabiyanan. Pero suno sa report, ang duwa ka biktima nga napilasan, nag-defeat naman sa subong sini nga mga pilion. Ang isa na medyo patalang igo ay naigo ining sa kilid niya sa musong niya kag ang iyang entrance gamay pero ang exit ng bala hindi gawa kamuslain dami pinapatihan na mga high caliber sang armas ang nag-igo sini sa iya ay isang ginpatigayon ang presidente rin so ay nag-ambal pang aton Philippine Army kung ano kalibre sang armas. Pero ginambalan nila na ang distansya sa nag-snipe sa ining mga kapko 4 or less 400 metros ang kalayoon. So kung mag-range sina sang amo sina sa kumalabo sang bala ang amo sina ka layo o distansya ay posibilidad nga ining mga high-powered nga ang mga powerful nga mga long firearms ang ginamit posibilidad important or mas ginapatihan nga inugaran kanyos line dami. Waay na makalabot sa waay na dumayi waay gani malimahi ka minutos suno sa mga nakakita nga pumuluyo na patay gilayon ining si Michael Mariano tangod sa patang sining ubo pang bala kanyos line gani. Grabe no? Why gani sila sang armas? Tinagatingwa patugali sila yang nga manag-obto, nga nakasibilyan para mailimnon sila. Katapusan, nabatasan pa sang New People's Army nga muna no? Ang New People's Army subong sa Antique hindi na masyado makita ang sighting sila libre. Kaya ang kauna ng mga barangay nga masyado sila makita ng kalawalaga, waay na. Kaya man may mga barangay yung kauna, grabe ang sighting sila na ano nasubong ang karsada. Kauna guban pa sila makita sa mga pumuluyo mo, sa mga kabaryuhanan, kalawalaga, sa subong iya, tagduwak bilog, tagtatlong bilog, suno sa atong militar nga ambos-ambos sa tamba-tamba lamang guerrilla type pero palagyo atake lagyo ang ilang siling opisyo so medyo kwan lang patago kag patraidor ang ilang atake. Tiya mo na mabudlay kay base bilang ginbiktima ni nila base pamilya pa bala nila kanyos line rumeng? Ini mga kapko nga matatay ni taga Osorio San Emilio. Unang Osorio San Emilio kamo dira binahan ano na pumuloyo na nagabulig tinti kay nante wa ito ko na kasada. Kay dira kauna ang tinti gud nagahukmong pinakaangkon pa sabto sang kooperasyon sa pumuloyo sa baryo kumo nga sila lang nagula-gula kay wa ito kasada kani. Sa uli ni kasada na inang matamat tinti palayo. Ay man na ginbutangan para detachment ng army sa Osorio nga na. Ang mga army nag-training sa mga kapbo, that's why nga damo kapbo halin diha sa Osorio kag training nila yung taga-Osorio din. Dili sa San Remio, that's why nga tangot sa kadamuon, iban ginlispat sa ubang nga mga detachment nila like Hampik, iban sa balon ginlispat sa Nusa Niani. So why gid madakpan ini sila?
nga mga alleged members ang New People's Army pero identify na ini sila Kanyos Line Romeng? Waay gud malaot kag waay nabaktan kay nanti una pag dira nila nagplagyo sila dayon mo bisan mag 5 minutes kag makaresponder ang ato na turdad kag reinforcement layo na sina ang ila gindagnan kag may mga estilo man sila isa kung medyo dali sila makilala abot sa unahan nagailis sila sa ila sa mga production pagod hindi ma-identify. Oh, see. So ginabili naman nilang ila pusel, pawala lang tag isa-isa, dulhog damo na. Oo, ginapatihan nini yung plano ini sa NPA. Ito lima bulilyaso plano nila, balaan na nila kung paano sila kaplagyo, paano nila taguan armas nila. At dugay na ginapatihan, dugay na ginasurveillance ining mga kapgo dire kay anti-detachment na inuig na dira nag-excuse kung isang yan mo. Wow, dugay na gali. So base ara lang dahil mga pusil sa kahon sa nga talamnan, base dira lang inlubong. May posibilidad kay dira sa ibukagay muna sa detachment dira na sang mga kapgo. May mga umapatao din para sa kalibot kag may nagulag-ulag ng mga tao dira sa mga area nila. Kung gabit-bit mo pusil, nakita kaugid tayo ng trina, alas 10, bambay sa umaga, bugtaw, alas 4, alas 5, gabito na sa umaga. Kung hindi, o kilala kang mga tao na uli dyan, so, pag nabit-bit sa armas, ay posibilidad bakit manugid pa na. Kanyos lang dyan, may posibilidad ng armas na gindala nila may gintabuhan sila na just in case i-execute na nila kung ako lang nila kag gamiton kag kung maglagyo naman biabi pwede nila ibilin kung madala nila mas okay kung mabili nila daw makilala sila ibilin nila para hindi sila makilala kung may mga pagtuon sila ginapatiyan mga pagtuon sila ginimo antes kung may ginisikot. So mayo dahil nyo kaya at least damo pa nabili nyo ng mga umanyo, why pa masubdivision. Damo pa sang talamnan. No? Illegal conversion naman na namin negro, pura sa dulo na illegal conversion. Baik kung tayo, trabahan nyo. Dahil anak, biro na damo kayo di umani. Hindi pwede may muan karsada, kag mabaligyan man dayon. Pero kung nanti kung natrasada na, dagat ka tao, pambili ka lupa mo. Kaya mo nang ginahimo sa nga iban nga politiko, himuhan karsada, tapos ipakakayo, tapos pamahalan niyang iya nga duta. Daw mo na mga style bla. Pero damo na da. Ang pilang nga damo, din ko panay na, sabihin ko lang ng kanto ni Hara na. No? Pero ino kan mo flying dyan na kuan pag inalaot sa subong bago kung hindi na sila utol kung nalaot pa sa mga karni ang dyang mga NPA sinintihigid man subong pero kasakit na NPA ang nagbira mga kabiyanan hindi makilala kung sinuto sa nawong identity sinungalan sa NPA na to na nagbira sa kuming 3 kakapro nagpapay sa isa kag nagtibas sa duwa ko ano gitman develop kit report pagka kada ang news line dyan ni ato ni update bukas na blaw kung sunod niya mga programa sa Iloilo news line amo dyan report alin ko sa ticket dun sa news line doon Antonio nag-report para sa Iloilo. Madamo nga salamat sa report ni Kanyos Line Romeng Antonio, live and direct sa probinsya sa Antique. Tinguan ta nga matawagan ang spokesperson sang 3rd Infantry Division, Lieutenant o Captain Kim Apitong. Amo ini ang OIC subong spokesperson. Kay way pa ang gindesignar nga spokesperson way pakabot. So si Captain Kim Apitong subonganay ang mag-serve nga spokesperson.
Standby lang sa atong mga listeners, standby sa atong nga mga viewers. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Ari na ang ginahulat nyo. GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. Find more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. Our roadmap, Wheels for Inclusive Development and Good Governance, has been the backbone of our mission in bringing our city to the next level. W, our first addendum among 6, stands for welfare. Efficient traffic management is one of the important aspects of this platform. Iloilo City prides itself being a walkable and bikeable metropolis, hailed as the most bike-friendly in the country. Its wide diversion road, complete with pedestrian alleys and protected bike lanes, attract attention, acclaims, and accolades from all over the place. Ilonggos and visitors can stroll along spacious sidewalks without eyesores and lighter sights of the busy streets because of less traffic, while bikers are safe in sharing the roads. Here are some specific actions made to achieve efficient traffic management. An intelligent transport system is in the works for a centralized coordination of related choke points and gray areas in the field. This is one of the major features of the iCare Command Center at Gaisano Business Hub. Iloilo City is creating its Traffic Academy for knowledge and training of traffic personnel and drivers through annual refresher courses. The initiative will be established at Technical Institute of Iloilo City, Barrio Obrero Campus. We will be the first LGU having this kind of program. City Hall has provided 20 motorcycles for traffic personnel to perform their duties and conduct check of road conditions, especially on areas that experience congestion. 20 bike patrols are doing regular rounds along Esplanade to ensure enforcement of public safety. 2 patrol vehicles are being used to respond to assess and address urgent situations. The Public Safety and Transportation Management Office, Task Force ASIS, and Office of Barangay Affairs implemented the road clearing operations upon the orders of the national government. Iloilo City's efforts got 83% rating from the Department of the Interior and Local Government or DILG. For the displaced sidewalk vendors, due to the clearing operation, they were provided a new space. Financial assistance was also given to them so they can start anew. As Iloilo City levels up, it also gets to face more concerns, especially with regard to traffic. The city government has sought the help of the Metropolitan Manila Development Authority or MMDA in crafting a traffic plan in August 2019. City Hall personnel attended a traffic management seminar with the guidance of scientific and engineering experts. Slowly but surely, officials are optimistic this will give resolution to traffic problems. Iloilo City is geared towards developing more open spaces and access for pedestrian as well as alternative thoroughfares for riding public. We ensure that our city is highly livable and has competent value for safety, peace, and order. Level up Iloilo City.
Gusto nyo bala magbakal sang preska nga isda? Kadto kamo sa Crossing Pacho, Dueñas, Iloilo. Nagabaligya sang preska nga mga isda kag mga seafoods ang mag-asawa nga Sanday Digol kag Nejama. Kung may okasyon kamo, pwede gid kamo makapangabay sa ilang nga lutuan kamo kay maayo gid magluto ang mag-asawa. Mayong gabi kay Lizelle Servano Compas, Vic Guardapis, Kagawad Betty Malion Talavera, Lionel Paguntalan Bangyao, Tom Sales Aldabon, Renzi John Minerva, Ferry Paz Rojo, Nejima Tupas, Gemma Cabalonga kagay Tokadoy, kag kay Mary Joy Castiva. Kag sa liwat sa aton mga ka-newsline, palihog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline kag Gimeras Newsline. Standby sa atong mga listeners, standby sa atong mga viewers. I-check nato nanay ang spokesperson sa 3rd Infantry Division, Philippine Army, si Captain Kim Apitong. Captain Apitong, sir, good evening. Si ka-newsline na Johnny Diaz kag Sweet Don. Yes, sir. Magandang gabi po sa inyo, sir. Captain Apitong po, OIC ng Bitaw. Yes. Bitaw po. Yes, sir. Sir, anong latest investigation po natin sa nangyari kanina sa tatlong members ng CAFGO? Hello, sir. Yes, sir. Kumusta, sir, ang pasok po namin? Okay lang, sir? Hello. Hello, sir. Kumusta ang pasok namin, sir? Hello, sir. Sa ngayon, sir, kumusta na? Hello. Yes, sir. Kumusta, sir, ang pasok namin dyan? Hello. Hello, sir. Hindi, sir, pakinggan. So, hindi mabatian ni Captain Kim Apitong ang aton nga signal. No, daw hindi iya mabatian. So, i-redial naton ang iyang mobile number para mabatian niya, no? Ang matagan siya naton may isang audio. Dako na sang audio. Ang ginatag ta hindi iya pambatian, no? I-counter check mo noy. Kung okay na ang audio ta. Basi budlay nga dantong iya nga kan nga location, i-counter check mo gid para man mabalanta at least hindi ta mag-usik sa oras, no? Tayo yun. Okay na? Okay. Captain Apitong, sir, pasensya. Okay na, sir. Ang signal na natin, sir, okay na, sir? Okay na po, sir. Oo. Okay. Sir, kumusta ang latest investigation sa nangyari sa tatlong members ng CAFGO doon po sa Hamtik Antique? Hello, sir. Ay, good. Din sa tinaton pwede sa makagwa-gwa ka na palihog. Ayo kami naton anay. Naton kay ga interview kita live. Okay? Silingon mo siya. Go ahead, sweet. Mayong gabi kay Marvin Dakilania, Hazel Calataro, Joanna May Gumbok, Jeff De La Cruz, Luciano Abelyar, Charlie Dignadis, kag Lani Sonsa. Charlie Dignadise. Daraman kay William Casio Jr., Jose Yanson Paclibar, Yob Visitacion, Carmelino Capitle, kay Pat Marshall, Bernard Ignacio, kay Ta LC kag Tito Marin. Daraman kay Raylan Vergara, Eda Joy Bono, Carlos Zaldivar, Pamski Santillan, Kandayto Joey Tamari, Andre Amray kag Ate Aya. Sakay Jipoy Gumbok, kay Tapadang kag kay Toradel, mayong gabi. Yara na sa
kabilang linya ang spokesperson sa 3rd Infantry Division, Captain Kim Apitong. Sir, pasensya na, no, na wala ang ating signal. Captain Apitong, sir, sa ulit, magandang gabi po. Magandang gabi po sa lahat at nakikinig sa stasyon natin. Ngayon po, i-confirm ko lang po yung nangyari kanina. Meron pong incident killing incident na nangyari kaninang umaga, alas 7 po. Yes, sir. Doon sa barangay Igbukagay, Hamtike. Meron po tayong CAFBO detachment to, na kung saan yung ating CAFBO to ay nagkaroon ng security patrol. Ganun din po yung itinerary nila na pagkuha ng tubig. Ngayon po, sila po inabangan ng CPP NPA terrorists at ito ay meron tayong isang patay na CAFBO at 2 po na wounded. Yung isang patay po natin ay single papillon at pinaprocess na po natin yung kanyang mga lasabi na ayos na natin. Ganon din po yung 2 wounded at sa hospital pa rin po ngayon pero stable na po. Dito natin makikita na wala na pong ibang kayang gawin itong NPA na ito kundi maghasik na lagim mga terroristic activities nila. Ito na lang yung kaya nila, yung pumatay o yung tinatawag ng liquidation. Hindi na nila kayang magkaroon ng malakihang harassment, malakihang attack o tinatawag nating malakihang mga aktibidades against sa ating mga gobyerno. Lagi na po nilang ginagawa yan, yung pagpatay na yan. Tulad ng nakaraan, si Corporal Villasis sa Municipality of Catas, alam naman po natin na inabdak nila, kinidnap nila, tapos eventually pinatay din nila. So, ito talaga yung kanilang mga ginagawa sa ngayon. Makita natin na sila po humihina. Sunod-sunod po yung mga encounters natin sa operations, sunod-sunod po yung mga engagement natin at mga delivery natin ng basic services, kasama yung mga engaged stakeholders and member agencies ng NTF-ELCAC. So, minimit na po yung kanilang mundo at itong pagpatay po ay paraan lang po nila para sabihin na nandyan pa sila. Pero sa totoo po, mahina na po sila. Yun po. Sa ngayon, we reminded and directed our units to conduct post-operation and also to be more vigilant. Hindi lang yung ating mga uniform personnel, but also yung mga communities natin, yung civilians natin na kung saan ay ating pinangako na protektahan. Identified na ba ito sila, sir? Ang mga alleged members ng CPP-NPA, nakilala na po ba ito sila? Ito po ay, sa ngayon wala po tayong pangalan at hindi ko rin pwede devolve yung placement ng mga kalaban dyan na it's up to our intelligence. Pero tayo confirm na ito ay mga 5 CNT na nag-abang, mga NPA na hindi sila marami, 5 lang sila. So, at that time talaga, minsan, talaga nakakalusot yung mga yan. With regards naman sa security natin, lagi namang on guard yung ating mga tropa sa baba. Specifically, itong mga capbos natin, mga close force multipliers natin sa area. Hindi po ito magiging hindran sa amin para ipagpatuloy yung ating pagsuporta sa pagprotekta para magkaroon ng peace and development sa area. Oo. So, ang Philippine Army, ang ma-file ng kaso laban po dito sa members ng NPA. Opo, bali in coordination po sa ating PNP with the legal cooperation cluster natin under ng NTF-ELCAC, iladagdag po natin itong mga kaso ito sa mga patong-patong na kaso ng CPP, NPA-NDS o ng CPP, NPA terrorists or NPA. Iladagdag natin ito at in time, mananagot yung mga perpetrators. Oo. Bakit hindi sila, sir, nag-face-to-face na mag-inkwentro sa Philippine Army? Kasi po sir, as sinabi natin, mahina na po sila. Hindi po nila tayo kaya kasi sobrang hina nila. Una, marami na pong mga series of debacles o mga failures nila sa encounters. Marami na pong series of encounters na nangyari dito sa area natin, sa 3rd Infantry Division.
sa Western Central Visayas. At mga influx of surrenderies, nakita natin yung mga withdrawal of support ng mga mas supporters nila. Ganun din lalong-lalo na dito sa urban areas, Iloilo, Rojas. Nakita natin yung mga third-party advocates natin dyan na nakukuha na at nag-withdraw na ng support itong dati nilang mga propagandahan. Ito po yung ating gusto nating ipaalam sa mga community, sa mga tao sa nakikinig ngayon. Ito pong mga CPP and PNDF na ito ay wag na po natin suportahan, wag po tayong magpadala sa kanilang propaganda at tulungan po natin ng ating gobyerno na tapusin yung insurensiya. So, Captain Napitong, sir, mas maganda kung mabigyan ito ng hostisya ang pagkamatay ng isang member ng CAFGO at saka ang dalawa pang wounded, Captain Kim Apitong, sir. Yes, sir. Talagang in time, sir. Ngayon, we are conducting pursuit operation and focus military operation na lagi naman natin ginagawa. Ganon din yung ating civil military operation na i-intensify din natin yan. Engagement sa ating stakeholders. At talagang continuous na yung ating info drives natin and information dissemination sa totoong tiglay ng CPP and PNDF o itong mga NPA na ito. So, propaganda lang po talaga itong mga ito. That's why we have effort sa mga estudyante natin, sa mga napopropagandahan. Itong mga ito po ay walang ibang ginulot sa atin kundi kasamaan. Kailangan na natin itigil ito at pananagutin po natin itong mga ito. Okay. Yung CPP and PNDF. Okay. Captain Apitong, sir, maraming salamat po na ibinigay mo na oras dito po sa Iloilo Newsline at saka sa Guimaras Newsline. Thank you so much. Yes, sir. Magandang gabi po sa lahat nakikinig. Maraming salamat po. Thank you so much. Si Captain Kim Apitong, ang OIC spokesperson sa 3rd ID Philippine Army. More power Iloilo, bringing more to life. Loadlift Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang-ubra sa mga building, kapareho sa mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geho, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kon parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarket sa Luzon area, ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rusem@yahoo.com. Mayong gabi kay Serge Chavez, Roderick Perico, Hari Makapatan, Daisy May Pahayahay, Tata Basanyes, Fernando Natad, Bentiganan Makoy, Mark Anthony Balboa, Jimmy Molid, Napoy Costa, kay Julius Tondares, Juana Garcia, Ryan Amaes, Mitchell Huban, James Key Gentapa, sakay Glenmar Belic, Chris, kay Manuelo de la Cruz, Ryan Ortelano, Ronald Malorca, Sonny Gamalo, Ronnie Sabino, William Engada, Bong Amangas, Danilo Baluyan, Gray Del Rosario, Romnick Cabristante, sakay Niedo Alolor Michael, kag kay Marvin Dakelania, kay Manny Repuelo Agustin, kag kay Julius Tondares mayong gabi. Dira man sa kay Sammy Luang, kag Marie Eve Santia,
kay Once Aliada Noy Katse, Lizelle Servano Compas, mayong gabi, kag saliwat sa aton mga ka-newsline, palihog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline kag Gimeras Newsline, kag palihog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline kag Gimeras Newsline. Balik kita sa atong pagpangalagad 17 minutos na nakaligad sa alas 9. Ipabati ta sa inyo ang hambal ni Manila City Mayor Francisco Isko Moreno Dumaguso. Nga nagapanawagan kay President Rodrigo Duterte sang iya salin nga ipakita iya sa publiko. No, hindi ya dapat pagtaguon kay bilang public official dapat accountable siya, no? Accountable siya sa public. Di daw ba sa nagligad pa ni nga ginadiman sa publiko sa kay President Duterte nga ipakita ang salin, di daw wala sa gyapon. Ti karon na rin na si Manila City Mayor Isko Moreno naged ang naga-request nga kung mahimo ipakita ng salin. Si Mayor Isko Moreno. Isko as president use the SALN against corruption, and should President Duterte show his SALN? Yeah, SALN is a public document. It's there. So should the president show his? He refuses to. Courtesy Well, sa I don't know ANC. the legal justification of that as far as elected official, di ba? O, nakalatala yung aming mga ari-arian, no, pag-aarit, pag-uutang, pagkakauta. Oh, so he should. Yes, He should. everyone down the line, simula sa baba ng ahensya ng gobyerno hanggang sa itaas, yun na sinabi ng batas, o sinusunod naman natin. Ang pamangkot ipakita yan sa presidente ang iya nga salin ha? Kaya iban nga salin gipakita na. Ti iya way man mapakita. Ti damong gud man sang statement assets, liabilities and net worth ni President Rodrigo Duterte. So kung wala ka malang natago, ipakita mo sa public para nga mangin transparent. Wala ka sa may ginatago bla. No? Pakita. CL Diaz Poultry Supply nga namtang sa Barangay Bagakay, Cagacienda Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. Mayara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta kay mahapos istoryaon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz Poultry Supply. Mayong gabi kay Auntie Ting, Tolando, Linlin kag kay Doc Ronnie Galia, dara man kay Erwin Alizon Magarzo, Maymay Rapita, Joe Pineda, Oliver Sarabia Harjolin, Jocelyn Valenzuela, Felina Latoza, Mylene Galvez, Kanday Ford, Valerie and Mickey, kay To Rodney kag Auntie Tintin. Dara man sa kay June Kalumay, Anse kay Dato Sagot 3, kay Barangay Treasurer Amelia Bautista, Agripina Elizan, Peliada Salcedo Tamagos, GP Palencia, Lizelle Servano Compas, Joanne Galliera, Zenny Villanueva Octaviano, Lenny Ifondo, kay Mama Bining, Tokone and Antenine, Maya and Andre. Diyaman sa kay Mami Alice, Toto Justine ng tata ng RK,
sa kay Ayan Vincent Casiple, Luisa Pastrana, kay Karam Estamber, Agnes Guinness, kay nang Brian Barido kag Juliet Barido, Jeffrey Bautista, Josan Bautista, Julian Bautista de Celos, kagawad Maria Rita Hurtado Lonosco, sa kay Tututong Tacherel, Bibi Tutuchot, kag sa Lucendo family, kay Lerma Talite, J. Tanate Campos Sagrado, kag sa pamilya Ganansyal, Gamarcha, Galia, Baat, Hancorda, Sales, Beniga, Galas, Lisaw, Kalamba, Diaz, Yanson, Gumbok, and Plaga family, mayong gabi. Kag sa aton mga ka-newsline, palihog like, share, kag follow sa amang nga Facebook page sa Iloilo Newsline kag Gimeras Newsline. Kag palihog man, subscribe sa amang nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. I-check naton ang balita halin sa kay Roel Arbael. Please come in. Mayadayad nga gabi, kanusline dyan kag kanusline sweet doon kag sa aton siring nga mga kanusline nga nagatutok diri sa Iloilo Newsline. Mayadayad nga gabi sa inyo tanan. Yari nang aton siring nga balita nga madulong gikan diri sa probinsya sang Iloilo. Una diri ang pagdatakop no sang duwa sini ka wanted person no. Isa dira sa banwa sang Haniway nga ginkilala kay Aldren Pareño, 49 anyos kag residente no sang barangay Natividad, Lambunaw, Iloilo. Pang temporaryo ini nga nagapuyo dra sa barangay Sanulyan, Haniway, Iloilo. Ini siya ang wanted sa kaso sining attempted murder kag ginserbi ning restaurant nga pirmado ni Judge Jumalin Faunilio Tarol no sang Branch 76 sang Regional Trial Court 6 na dra mismo sa banwa sang Haniway, Iloilo nga napitsahan September 21, 2021 no. Kag yara na karon sa paginakop sang Haniway PNP ini sambit nga suspitsado no kag may recommended bail ang korte para sa sining temporaryo sining kailwayan nga 120,000 pesos no. Kag sa isa man sini ka wanted person ang nadakpan dira sa banwa sang Anilaw, Iloilo ining suspitsado ginkilala kay Rich John Martinez no, 23 anyos nga residente ni sa sang barangay San Juan Crisostomo, Anilaw, Iloilo nga kung sa din natigayon gid ni siya nga matiklo sang itingob sini nga persa sang First Iloilo Provincial Mobile Force Company kag subong man sang Anilaw PNP kahapon no. Kag ginserbi ning restaurant nga permado ni Judge Danilo Balagtas no sang ang acting presiding judge sang 5th Municipal Circuit Trial Court dira sa banwa sang Barotac Viejo, Iloilo kag napitsahan ini August 26 pa no 2021 kag natigayon nga matiklo ining nasambit sini nga suspitsado kag ini sang wanted sa kaso sini nga pagpangawat no kag may girekomendar naman nga piyansa ang korte para sa sini temporaryo sini nga kawayan nga kahilwayan nga 6,000 pesos no. So for now no yara sa paginakop sang Anilaw PNP ning nasambit nga suspitsado kag ginapagantubang ining iya sining kaso. Sa duwang naton sining balita, isa man sini ka hacking incident ang natabo dira sa banwa sang New Lucena, Iloilo. Kahapon nga sa din ining suspitsado no ginkilala kay Johnny Sumido, 50 anyos no kag residente sang barangay Burot, New Lucena, Iloilo no. Kag iya sini nga ginlabo ining biktima nga si Rixie Galiedo no, 40 anyos nga residente sang barangay Kagban New Lucena, Iloilo no. Kag napilasan gid ining ining persona no saya sining kamot kag ulo kag gilayo naman nga gidala sa New Lucena Polytechnic Hospital no para sa nagagigo sining nga pagbulong no kag natakpan man ining suspitsado nga si Johnny Sumido kag unong karon no dra sa New Lucena PNP kag magapangatubang sa sining kaso no kag ginatudlo sining motibo sa sining insidente amoya ang ining chismis man lang no kag subong man hindi pag-intindihanay no.
So naunong ini nga suspitsado nga si Johnny Sumido dra mismo no sa New Luzon PNP kag magapangatubang sang nagakaigo sining kaso. So mo itong madulong naton sining nga balita gikan diri sa probinsya sang Iloilo sa gihapon nining inyo sining nga Newsline Roel Arbael para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni Newsline Roel Arbael nagikan sa probinsya sang Iloilo. Standby sa atong nga mga listeners, standby sa atong nga mga viewers kay i-check ta dugay-dugay ang aton ning interview, no? Interview sa Capitol Press Corps kay PHO head, Provincial Health Officer o Office Head Dr. Maria Socorro Quinyon. Check naton, no, kung kumusta ang vaccination sa probinsya sang Iloilo. Sige pabala sa ang vaccination. Nubo ang kaso sa COVID. Standby sa atong mga listeners, yari na yung pagpanamyaw naton sa aton nga mga listeners nga nagapamati kag nagamonitor diri sa Iloilo Newsline. Mayong gabi kay Kenneth Paway Lupas, sa kay Rodney Horteliosa, Peter June Bautista, Eli Daanoy, Pastor Ed Kasidsid, sa kay Rene Cabalonga, kag kay Precious Cabalonga, sa kay Charlie Trans, kag Nicole Cabagua, Bong Loria, kag Josel Talavera, sa kay Jonel Hilario, Antemian, kag to Junior, Mike, Nine Odi, Manong Biboy, kag kay Jackie, kag sa ilang nga baby. Kay Roslyn Tandoy, Robert Castor Jimenez, Ruel Aligado, Paul Eric Delicano, kag Josa Eder Guanzon, mayong gabi. Kag suluwat sa aton mga ka-newsline, palihog like, share kag follow sa amon Facebook page sa Iloilo Newsline kag Gimeras Newsline, kag palihog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline kag Gimeras Newsline. Ipabati sa inyo ang interview sa Capitol Press Corps kay Dr. Quinyon. Yari siya sa ginlabot sa mga katapo sa media. Naton diri sa graph no nga iya ka Iloilo province. Okay? So Iloilo province kakita niyo diri sa aton nga presentation naganupo na sa 37th morbidity Capitol week. Press Corps lead by So we had our peak Radyo at ng Bayan morbidity being week number Pabyun. 33, no? So pero nagapanupo. So sa to, sige-sige siya pasaka, no? Nga at a very uncomfortable high level. But as you can see now, it's reducing, no? Ari based sa aton nga 8-week moving average, no? Kala tawo mo 8 ka semana, no? Na kapara amat-amat na tapanupo. Nan. Pero kung diri sa aton nga province nga level, nagtawo naton diri sa aton nga presentation because that is the presentation of the Department of Health. Nagtawo naton nga by August, no? 7,597 nag-end ang aton August. But as you can see from this graph, September, wala pa natapos. As of September 21 pa lang ang data. Pero we have already 5,927. So, amo na siya. And if you take a look at the weekly morbidity week, so, letawon mo na diri nga amo to haba ko gina morbidity week number 33, among pinakataas naton at 2386.
nag-amat-amat siya panubo by 34th week nga nag 2,2,3,4. And then sang last week 1,844. And then subong, so of course nubo pa lang 137 because wala pa man natapos ang aton nga semana. So amo na siya nga timalan taon naton do so far gapanubo na ang kaso. Hopefully magasigi-sigi ang pagnubo niya. So nalantaw ta nga naganubo man gid ang kaso because nabo naman gid kita na bakunahan. In fact, ang aton nga vaccinated nga total number of vaccinated nato naglabot na sa wait. Okay, naglabot na ta sa out of the total naton nga projected provincial population of 2,069,653. Ang aton nga total target population is 1.448757. Pero ang nabakunahan ta na as first dose naglabot na sa 356,000. Pero ang nakakompleto na sa second dose, bali 2 doses, 253,997. So amo na siya ang aton nga ginalantaw man nga the reason nga medyo naganubo-nubo na magkikita. And then but then kilala naton pang bakuna 71% and that is of the population pang ipa-vaccinate naton. So ano na siya ari pa we have yet to vaccinate 1 million plus mga tao. Okay? Comparing Dok sa nagligad na tuig, is it mas mataas o po? Mataas, dako gid siya. Ilang taon mo diri? 2020 naton nga mga cases. Okay. Here. Balikanta siya. Okay. So this is the start, no? Halin pa niya sang morbidity week 20 last year ni siya ho. Anang trend naton. Ano ni siya man? Sabad sang computer. Aning mga blue, amo na iyang last year. Kita niya na, hasta nga the end of the year. Sa una, tag 91 nang tatapos. Sa muna, subong na tawa niyo bala, taas kid, amo ning orange, nga naga-represent. So, imagine ka, in just a week's time, you can have 2,386, no? And that was, 2,386, which we had our peak, no? So, that's why nga, we were so alarmed, no? Nga, nagasigi saka ang kaso. But as you can see, nagano naman siya. Kabay pa nga magpadayon, nga magpanubo. Sa na-mention mo ito na sa presentation, 1,200,000 plus ang target nga bakunahan. 1.1 million pa nga ang aton nga lalalaputon because aton nga data 1.4 million ang dapat nga kaso nga aton nga kailan bakunahan. 75% na balik. 25% pa lang ang nabakunahan ta first dose and ang nabakunahan ta second dose okay. Pagkano nato na achieve ang population protection 18% pa lang. Once we reach this number, the 1.4 million, that's when we achieve it. That's when we can say we have herd immunity. So the target date is actually November 28. So that's why nga we have daily nga kilanlan ang taga LGU kin compute nato nga may daily vaccination sila nga amo ni ka number para malabot nila by come November 28 we can achieve already the target. Sa nag-abot nga supply sa vaccine sa North, do you think malabot na ang target by November 28? May ara kita bingalap or naglag kita 2 weeks gid mo nga wala sang bakuna nga nag-abot. So amo na siya pero subong ginasure kita sang DOH that we have a lot of vaccines and in fact ginahambal nga kita may pinakadamo vaccine allocation. And the good news is Pfizer
Dok, sa barangay vaccination na to, di nakita sinito. Ano na ka mga panuha? Okay, so ang ato nga barangay vaccination, this is still incomplete nga data. So ang akon diri nga nakita is kundi we have written to the mayors of 5 municipalities. We have written to Mayor of Oton because aton gina nga priority. Then Santa Barbara, then Pavia, then Pototan, and the 5th nga municipality is Carles. Of the 5 municipalities that we have written, only 4 municipalities ang nag-agree. And that is Oton, and then Pavia, Santa Barbara, and then Pototan. Ang Oton tomorrow must start sa Barangay Abilay Norte. Ang Santa Barbara, we have already kumbaga matapos ining simana, maubos na ang barangay rollout, no? So ang Pavia naman, we still continue to accept pagid, pero this week damo man ta schedule until next week. So far, this is partial pa lang niya nga data because what happened is ang Santa Barbara hindi updated ang ilang nga data, but I believe that there is more than the number nga na butang sa CBCR, wala lang na-update. So sa Santa Barbara, naka-total kita sa 3,186 pa lang. No? But I know this can be more. No? And then Pavia, sa barangay rollout naton, 1,732. And then Pototan, 479. But we still have ongoing vaccination until Friday and then until next week. So, sige. Like ang Anilaw also would like to join, and next subong nga simana nag-join man sila. And then next week may duwa kita ka barangay sa Anilaw nga kadtuan man. Ang Carles wala. Ang Carles, probably because they can still manage. But for those naman yang like we receive augmentation requests. So, hindi lang sa barangay rollout. Because ining ginatawag naton nga bakunahay sa barangay, aton ni sa vaccines, aton siya forms, aton vaccination card ang ginausar, aton syringes, no? So, aton tanan, except of course for like ang manpower naton aton man, pero ang nami gid sa barangay bakunahay sa barangay because may involvement si barangay captains. So may involvement ang mga barangay health workers, mga midwives nga na-assign dara. So katahom actually sang kay it's not just about you health lang nga aspect, but go whole of the barangay ang approach. So nga, pan kanyang uton sa tapat para Pototan kag Pavia, sige pa naman. Yes, sige pa. But barangay, as I have said, Santa Barbara, subong ang target, matapos na. So, pila na ang nagamit ng bakuna? Amo pa lang niyang na-report ng mga 5,397, but mga sobra na 10,000 because Astra na ang inausar natin. Okay, sila natin, yung mga kabataan na less than 1 year old na na-infect sa COVID-19, paano nila na-infect? Paano nila nakuha ang virus, Doc? Ano ito yung mga campaign sa ila, Doc? Because ang mga bata ni tungod nga na positive ang ilang mother. So actually may ara kita subong dira sa TTMF, no, nga from Dingle, and positive ang mother pero negative na ang mother. So subong as of now nag-convert na to negative pero babies na naman ang nag-positive. So amo na siya. So may mga amusin na. And then probably because of course ang bata prone man gid sa malatnan, no? Kay immunocompromised pa na sila kay mga babies pa gani. Si Provincial Health Office Head Dr. Maria Socorro Quinyon. Amo tong latest nga hitabo parte sa vaccination
sa probinsya sang Iloilo. Nagnubogin man ang kaso sang COVID. Bangod, nagkooperar ang mga pumuluyo hasta ang mga public officials. 41 minutos na nakaligad sa alas 9. Mayong gabi kay Jason Collado Fresnoza, Sonny Gamalo, kay Russell Lyson, Sally Ramos, Juliet Cabarles, kag belated happy birthday kay Rico Amuan, kag salamat man sa pag-follow sa Iloilo Newsline kay Kem Dokto kag Shirley Avisado. Kag sa liwat sa aton mga ka-newsline, digin magkalipat nga mag-like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline, kag Gimeras Newsline, kag palihog man, subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline, kag Gimeras Newsline. I-click nyo ang notification bell para mas ma-notify kamo sa mga bag-o nga updates nga mga balita. Matemprano kita. Matemprano kita takop. Tistingan ta buwasaga. Doon makaya ta sa morning edition. Alas 7. Tistingan ta buwas. So wala na kita santingon sa aton nga pagpangalagad. Diri sa Iloilo Newsline. Salamat sa inyo nga pagupod. Salamat sa inyo nga upod sa amon. Sa masobra isa ka oras. Upod sa aton nga mga ka-newsline na reporters. Upod sa aton technical partner ka-newsline na Toto Boy Jeff. Kag Nonoy MJ. Ini ang inyong mga alagad. Ako si Sweet Don Gamarcha Diaz, nagapabilin sang bida. Bawal walang mas, isanitize sa mga kamay, dumistansya ng 1 metro, alamin ang totoong impormasyon. Ako naman ang inyong alagad, Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.